Aijja 21 tarík mac 2020 cónibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. 74 elakar mazé e macór 19 taríkot Bormar decór hókumotor militariye klade doijjattú dhoóñr dhoóñr hásatiyar ókkol maronor zoriya fañs zon pablikor gaa toriyóre gáil óiye. 74 elakar mazé Baite buli hoiyóre Rohingya musolmanor fara asé dé, híyanottún tin zon Rohingya musolman klade doijjar mazé mas sádde thaimor mazé Bormar decór hókumotor militariye ítara boma nibittu dhoóñr dhoóñr hásatiyar ókkol maronor zoriya Rohingya musolman hé tin zon gáil óiye. Yar baade 74 elakar mazé Wemain buli hoiyóre Mog fara asé dé, híyanor mazé yó klade doijjattú dhoóñr dhoóñr hásatiyar ókkol maronor zoriya Mog dui zon gáil óiye. Ehón Arkan estetor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanot lorai solédde thaimor mazé honó baza nai de bekusuri Rohingya musolman ókkolore Bormar decór hókumotor militariye target lagaiyóre fottí din guli mari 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 féler ar héndilla gáil gorar mazé asé. 74 ar de Palawar mazé maijja Miwa buli hoiyóre Mog bagiye Bormar decór hókumotor militarir gáñthi asé dé híyanore aijja lorai saladde 40 din foijjonto ór en hoiyóre Bormar decór hókumotor militarir torfóttu boyan goijjé. Arkan armiye cókti ful estemal goríyóre Bormar decór militarir ziyán niki Miwa sekem buli hoiyóre gáñthi asé híyanore marer. Bormar decór hókumotor militarir hásatiyar ókkol loibolla ar militari ókkol bicí mari félibolla buliyóre Arkan armiye becá bicí kucíc goijjé, kintu Arkan armiye kamiyab no óiye, añára basai faijjí en hoiyóre Bormar decór hókumotor militarir torfóttun elan goijjé. Kintu Bormar decór hókumotor militarir torfóttun elan goillé yó lorai híba Marecor 18 tarikor bútore Bormar decór hókumotor militari becá bicí moijjé ar Bormar decór hókumotor militarir hásatiyar ó añára becá bicí faiyí en hoiyóre Arkan armiye elan goijjé. Ehón Arkan estetor mazé Bormar decór hókumotor militari ókkole Arkan armire sáf gorí nistu nafut goríbolla buliyóre kucíc gorér. Kintu Arkan armiye Arkan estetor mazé Mogor hókumot salaibolla buliyóre kucíc gorér. Ehón Arkan estetor mazé Mog bagi ar de militarir dormiyanor mazé mamela inor zoriya dinottú dine lorai barat asé. Ehón Mog bagi ar de militarir dormiyanor lorair mazé Arkan estetot pablik ókkol 1.5 lak foijjonto refuji óiye en hoiyóre refuji ókkolore modot goré dé manúic ókkole héndilla boyan gorér. Bormar decór hókumotor militari ókkole Mog bagi ar de militarir dormiyanor lorai solédde zaga ókkolor mazé modot ogaira ókkol azadir sáte zaito no der, ar héndilla manúic ókkolore ek zagattú ek zagar mazé solafira goittó no der dé hétolla buliyóre lorair zoriya refuji óiye dé manúic ókkole hána fina loi becá bicí duk far en hoiyóre refuji ókkolore modot goré dé manúic ókkole héndilla boyan gorér. Bormar decór mazé korona vairas biyaramor andecár zoriya dhaktarhánor mazé tuli dabai goré dé héndilla manúic goto haillar bútore ancto zon moijjé en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttu boyan goijjé. Kintu Bormar decór hókumote ziín niki ancto zon moijjé hín korona vairas biyaram loi moijjé dé no en hoiyóre inkar goijjé. Bormar decór mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic moredde yián dehá zar, kintu Bormar decór hókumote aij foijjonto Bormar decór mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic moijjé dé nái en hoiyóre inkar gorár mazé asé. Goto hailla last hóbor fa mozin sára duniyar mazé korona vairas biyaram maincóttun antas no accíl dé héndilla bari giyói. Cinar mazé korona vairas biyaram ola manúic e macór 19 tarikor bútore 81,002 zon lot fa giyói. Goto hailla last hóbor fa 81,156 zon lot fa giyé. Ek dinor mazé Cinat korona vairas biyaram ola manúic 50 zon baijjé. E macór 19 tarikor mazé Cinat korona vairas biyaram ola manúic 3,241 zon lot fa giyói. Goto hailla last hóbor fa mozin Cinar mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic 3,249 zon moijjé. Ek dinor mazé Cinat korona vairas biyaram loiyóre manúic ancto zon moijjé. Yiánore sailé Cinar mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic moredde ar de Cinat korona vairas biyaram ola manúic dinottú dine ekka ekka homi aiyédde yián dehá zar. Italir mazé korona vairas biyaram ola manúic e macór 19 tarikor bútore 35,713 zon lot fa giyói. 20 tarik goto hailla last hóbor fa mozin 41,035 zon lot fa giyé. Goto hailla ek dinor bútore Italit korona vairas biyaram ola manúic 5,332 zon baijjé. E macór 19 tarikor mazé Italit korona vairas biyaram loiyóre manúic 2,978 zon moijjé. Goto haillar 20 tarikor last hóbor fa mozin Italyr mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic 3405 zon moijjé. Ek dinor mazé Italyt korona vairas biyaram loiyóre 427 zon moijjé. Iranor mazé korona vairas biyaram ola manúic e macor 19 tarikor bútore 1736 zon lot faa giyé. E macor 20 tarik hailla last hóbor faa mozin 18,470 zon óiye. Ek dinor mazé 1046 zon Iranor mazé korona vairas biyaram ola manúic baiccé. E macor 19 tarikor mazé Iranot korona vairas biyaram loiyóre 1135 zon moijjé. Goto hailla last hóbor faa mozin 1284 zon óiye. Ek dinor mazé 149 zon moijjé de yián lot faa giyé. Spainor mazé e macor 19 tarikot korona vairas biyaram ola manúic 13,910 zon lot faa giyé. Goto hailla last hóbor faa mozin 17,963 zon lot faa giyé. Ek dinor mazé Spainot korona vairas biyaram ola manúic 4053 zon baiccé. Spainor mazé korona vairas biyaram loiyóre e macor 19 tarikor bútore 623 zon moijjé. Goto hailla last hóbor faa mozin 830 zon óiye. Ek dinor mazé 207 zon baiccé. Jarmanor mazé korona vairas biyaram ola manúic hailla last hóbor faa mozin 15,320 zon lot faa giyé. Beggúnune 44 zon goto haillar bútore moijjé. Amerikar mazé korona vairas biyaram ola manúic e macor 19 tarikor bútore 7783 zon lot faa giyé. Goto hailla last hóbor faa mozin 13,677 zon baiccé. Ek dinor mazé 5894 zon baiccé. Amerikar mazé korona vairas biyaram loiyóre manúic e macor 19 tarikor bútore 118 zon moijjé. Goto hailla last hóbor faa mozin 200 moijjé. Ek dinot Amerikat korona vairas biyaram ola manúic 82 zon baiccé. Amerikar mazé yó ehón korona vairas biyaram ola manúic dinottú dine bicí barer ar moredde héndilla yó barer. Suizarlendor mazé korona vairas biyaram ola manúic e macor 19 tarikor bútore 3028 zon lot faa giyé. Goto hailla last hóbor faa mozin 4075 zon lot faa giyé. Ek dinor bútore 1047 zon baiccé. Suizarlendor mazé korona vairas biyaram loiyóre e macor 19 tarikor bútore 28 zon moijjé. Goto hailla last hóbor faa mozin 41 zon moijjé. Ek dinor mazé 13 zon baiccé. Nedarlendor mazé korona vairas biyaram ola manúic e macor 19 tarikor bútore 1708 zon lot faa giyé. Goto hailla last hóbor faa mozin 2465 zon lot faa giyé. Goto haillar 20 tarikor mazé 757 zon baiccé. Nedarlendor mazé e macor 19 tarikot korona vairas biyaram loiyóre manúic 58 zon moijjé. Goto hailla 20 tarikot last hóbor faa mozin 77 zon baiccé. Ek dinor mazé 19 zon moijjé. Bangladecor mazé korona vairas biyaram ola manúic e macor 19 tarikor mazé 14 zon lot faa giyé. Goto hailla last hóbor faa mozin 17 zon lot faa giyé. Ek dinor mazé tin zon baiccé. Bangladecor mazé ehón goto hailla last hóbor faa mozin korona vairas biyaram loiyóre dui zon moijjé de yián hóbor faa giyé. Kintu Bangladecor Rohingya refugee kemfor mazé sára loiyé de Rohingya refugee kemfor mazé Allar hókum aij foijjonto incállah korona vairas biyaram ola manúic ekzono lot faa no za. Hás goríyore Bangladecor Rohingya refugee kemfot zindigi háradde Rohingya musolmanor héçe korona vairas no óibolla buliyóre foila sátor mazé Allattún dua sair. Zedún Rohingya musolman ókkol asó, onora pak saf ói táiba, ze honó ekkán hánare cúndor gorí hízaiyóre háiba, héndilla mojlis goré de manúic tanúic bicí dol ó de zagar mazé zaiyóre héndilla no boiba. Ar ekzon loiyóre ekzon hári baite mulakat uddúa no goríba. Ar ziín niki zorurot nái de januar ókkol asé, híin loiyóre taallukat no goríba. Incállah, Allaye Bangladecor sára loiyóre Rohingya musolman ókkolore korona vairas biyaramottún basaibó. Sára duniyar mazé korona vairas biyaram ola manúic e macor 19 tarikor bútore 2,14,197 zon lot faa giyé. E macor 20 tarik haillar last hóbor faa mozin 2,42,330 zon óiye. Ek dinor mazé sára duniyat korona vairas biyaram ola manúic 28,133 zon baiccé. E macor 19 tarikor mazé sára duniyat korona vairas biyaram loiyóre manúic 8790 zon moijjé. Goto hailla 20 tarikor last hóbor faa mozin sára duniyar mazé 9835 zon moijjé. Ek dinot sára duniyar mazé korona vairas biyaram loiyóre 20 tarikot 1045 zon moijjé. Allaye sára duniyar mazé zedún musolman ókkol asé beggúnore korona vairas biyaramottún basai rakíbolla buliyóre yó dua sair. TMTVr hóborore cúndor gorí diyan di fúinno de, yiánor mazé beca beci cúkuriya. TMTV r hóbororé saité mone hoilé TMTV Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTube or mazé lekíle sai faribá. TMTV taza taza hóbor ókkol saité mone hoilé TMTV channel oré like goró, comment goró, share goró, subscribe goró. TMTV taza taza hóbor loi onorár muntún fottí din házir ói farifán dua goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.